Pawlkhat in Pasian ading biakna vai tawh kisai sumdonte gen lehang, ka sanggamte tua bang tua bangin huh ing. Tua pen ka Pasian nasepna hi pah hi, ci den uh hi. Tua pen Lai Siangtho tawh a kituak mah hiam? Cihnopna ah ka sanggamte ka inn ah tua teng tua teng huh ing, kei a ding ka Pasian nasepna tua hi pah ahih manin ah, Pasian nasepna ding a dang hong pia zo kei ning, mission nasepna ding ahi zongin, biakinn lamna ding ahi zongin ah, a tuamtuam dangte a ding hong pia zo nawn kei ning, ken ka sanggam teng en ing, kei a ding tua pen ka Pasian nasepna hi pah hi cihna ahi hi. Tua pen Lai Siangtho tawh kituak diam? A kituahna ciang khat om a, ahi zongin a kituak khin lo hi cih tua i phawk ding deih masa hi hang. Bang hangin a kituahna ciang khat om hiam cih leh i sanggamte pen i et ding mah ahi hi. A en zozo ci diak ni na, a ki-en zo lo, a ki-en nuam peuh lehang, a ki-en zo lo kuamah i om kei a, piakhia nuam peuh lehang a zawng lua a piakhia zo lo ding kuamah i om kei hi. Ahi zongin tua lakah a piakkhiat ding a tamzaw mi om a, a tamzawte in a tawmzawte i et theih pen tua pen Pasian deihna hi in, na hoih sepna khat ahi hi. Ahi zongin ah hih ciang tawh lungkim ding hiam cih tawh kisai en lehang, Lai Siangtho i et ciangin ah tua ciang tawh kisai lungkim ding hi lo a, Pasian in ah zong tua ciang bek hong lamen het lo hi. A val tham hong lamen hi. Bang hang hiam cih leh hong piak thupha tamzaw lua ahih manin tua val hong lamen hi cih tua i phawk dingin ah deih masa hi hang. Thuciam Lui sungah piakkhiatnate a huamin en lehang, manman a a piak uh ci mai ni. Levite tung, siampite tungah a piak uh sawm a khat om a, tua khit ciangin ah, biakinnpi ngiat a a piak uh sawm a khat omin, tua khit ciangin ah kum thum a khat vei ta mizawng daipamte, meigong tagahte le pemtate a dingah khua sungah a kaihkhop uh sawm a khat om hi. Tua hi in, tua teng bekbek gawm lehang sawm ah nih le a lang dektak a piakhia uh hi a, tua pen manman a a piak uh ahi hi. Tuate banah a lo pan vua piang gah masate a piak hun uh om a, tua ciangin ah ansangte kaikhawm khin lo in ah mizawngte ding a nusiat uh om a, tua khit ciangin ah, a hunhun a pawi bawl uh ahih manin pawi a dingah a piakkhiat uh tampipi om a, tua khit ciangin ah, kinsman redeemer ci-in ah beh sung phung sungah a ci thei zaw deuhte in ah a cimawhte honkhia, gentehna in ah, unau thum pha in a nau tumpa genthei in ah, a gentheih luatna hangah a inn a lo pong, tua pen tan kik zo lo, a tat kik zawh loh ciangah a u pen in ah tua a naupa a inn a tat kik zawh loh teng a sum piaksak in a inn tan kik in ah a naupa pia kik. Tua hi leh a upa pen kinsman redeemer ci-in ah tua banga zong a sem uh, u le nau, beh le phung tua banga nakpi takah a kihuh uh ahi hi. Tuate banah, a piakkhiatna uh tuamtuam om a, biakinn a ding ahi zongin, den a i gen pawi bawlna ding tuamtuam ahi zong, piakkhiatna pen tam cih takin ah tam hi. Zong, pia zo uh hi, pia nuam peuh le pia zo uh a, tua bangin a piak uh ciangun zong Pasian in ah thupha pia semsem lai hi cih Thuciam Lui sungah mu thei hi hang. Tua hi in Israel-te piakkhiatna pen, kinsman redeemer ciang maw, u le nau ciang huhna bek hi peuhmah lo a, den a i gensa teng zong a kihel lua hi cih tua i phawk ding deih masa hi hang. Thuciam Thak ah ahi a leh, cingtak a piak ding a diakdiak in ah tua hong gen hi a, tua cingtak a i piakna sungah i piak nading mun le i piak ding, i huh ding mi tampi tak hong gen hi. Tuate lakah pawlkhat in pak lehang, gentehna in ah pawlpi sungah i pastor-te, Pasian thu hong hilhte ci ngiat maw, Pasian thu citak taka hong hilhte i piak ding hong gen hi. Tua khit ciangin ah pawlpi sungah meigong takpite zong i huh ding hong gen hi. Kum 60 vala meigong takpi, meigong hi in Pasian thu tawh a kinahvawh, Pasian thu tawh a nungtate, meigong takpite huh ding cih ahi hi. Tua ciangin ah mi khempeuh tungah na hoih sem a ci, na hoih sem cih ciangin piakkhiatna, sepkhiatna mah a gen ahi hi. A diakdiakin ah thu um mite tungah na hoih sep diak ding zong hong gen hi. Tua khit ciangin ah, na neihsate uh na piakkhiat ding uh, mangngilh kei un, hong cih ngiatna zong om hi. Tua khit ciangin ah, a Lai Siangtho ngiat tawh gen mai leng mate ciaptehna nuam ding in ah, a masa in ah tua Pasian thu hong hilhte piakkhiat nading tawh kisai Korintu masa lian 9 a neu 14, Timote masa lian 5 a neu 17, Thessaloni masa lian 5 a neu 12, 13 cihte a kimu thei te a khi. Tua ciangin ah meigongte huh ding tawh kisai Timote masa lian 5-na ah kimu hi. Tua ciangin ah mi khempeuh tawh na hoih sem un, a diakdiak in ah upna sungah na sanggamte tungvuah sem diak un ci-in ah, Galatia lian 6 a neu 9, 10-te ah kimu thei hi. Tua ciangin ah, na neihsate uh na piakkhiat ding uh, na hopkhiat ding uh, na hawmkhiat ding uh mangngilh kei un ci-in ah Hebru lian 13 a neu 16-na ah hong gen hi. Tua ciangin ah, Topa Jesu in ah, hong ngente pia unla, hong leitawite zong buaksuaksak kei un, pia un ci-in ah Mate lian 5 a neu 42-na ah hong gen hi. Tua khit ciangin ah, Paunak lian 19 a neu 17-na bangah, mizawngte tungah a piakhiate Topa a leitawite ahi uh hi ci, kithuk kik lua ding ci-in ah ahi hi. Roma lian 12 a neu 13-na ah, Pasian mite i kisapna dingin ah piakhia un ci ngiat maw. Pasian mite ci, nang hih tengah na om hang, ua gal a leitung kiu khat a, ahih kei leh khuaneu mahmah khat a Pasian mi a kisamte na huh zawh ding ahih nak leh maw, piakhia ding na neih leh piakhia in, Pasian mite a dingin piakhia un ci ngiat hi. Roma lian 12 a neu 13-na ah, Mate lian 25 a neu 24 le 25-na en lehang, Topa Jesu in, "No teng hih lam hong pai vo, ka tuute na hi uh hi. No teng hih lam pai vo, keelte thukhenna thuak ding. No teng pen, ka gilkial ciang an hong pia teng, ka dangtak ciang tui hong pia teng, ka cinat laitaka hong veh teng, puan silh ding ka neih loh laitaka puan hong pia teng, thong ka kiat laitaka hong vil teng," ci-a a gen leh a mite bangin thei lo zezen uh. A bang hun a nang thong kia ko hong vil ka hiam thei kei ung. A bang hun a na gilkial a hong tuak ngei ka hi uh hiam, an hong pia ka hi uh hiam thei kei ung ci le hang uh hi. Topa Jesu in bang ci dawn hiam cih leh, kei nong cihna un keima min tawh hi. A neu pen khat na huhna uh, tuisik hai khat na suahna uh pen kei tungah nong bawlna uh hi ci ngiat hi. Tua bangah na hoih i sep ding Topa Jesu in hong hilh thu ahi hi. Tua ciangin ah, Luka lian 3 a neu 10, 11-na bangah zong bang ci hiam cih leh, Johan, tuiphumpa Johan i thugenna hangah kikhelte in ah, tua leh bang tun bang hih ding ka hi uh hiam ci-a dot uh ciang un ah, bangci bangah dawng hiam cih leh, puan nih silh nih na neih vua leh silh khat piakhia un, an ne ding na neih vua leh hawmkhia un ci-in ah sepkhiatna nakpi takin ah hong gen hi. Jakob a lian 2 a neu 14 pan en suk lehang zong, na sanggam khat mate pawlpi mi khat a gilkial mu, na gilvah ta hen thu ngetsak ning, khuadam mu, na khualum ta hen thu ngetsak ning na cih hangin ah a khualum ding hiam, a gilvah ding hiam, piakhia in ci-in ah, tua bangin piakkhiat nading an ahi a, nikten puansilh ahi zong a kisapte piakkhiat nading hong gen ngiat hi. Tua khit ciangin ah, Thuhilhkikna lian 15 a neu 11-na bangah zong bang ci hiam cih leh, na gam uh panin ah mizawng bei ngei lo ding hi ci hi. Ei Zomite, Zomi makai pawlkhat in ah Zomi sungah mizawng, mate zawnna beisak ding ci tang mawk uh in, tua pen Lai Siangtho tawh kituak lo khat hi. Beisak nuam mah hang, ahi hang bei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh, mizawngte om kei leh mihaute in na hoih sep nading lampi om lo ding hi. A dang zong a hang tampi tak om ding hi. Tua Pasian in ah, a mi Israelte kiangah na gam vua, na khua vua, na omna vua mizawngte na hih na huh un ci. Thuciam Thak sungah zong tua mah hi. Mizawng a om leh ci peuhmah lo, mizawngte na huh un ci ziauziau maw. Tua hi, mizawng pen leitung bei dong a om tawntung ding hi a, zawnna pen bei ngei lo ding hi. Ahi zongin ah, na hoih i sep ding Pasian in ah hong deihsakna, hong genna, tua zong kitel thei semsem hi. Tua hi in ah, na lak vua a zawngte, na na huh un, na na kom un, na na panpih un, amau tungah na na cing mahmah un ci lai hi. Tua khit ciangin ah Johan masa lian 3 a neu 17-na bangah bang ci hiam cih leh, mi khat in ah, hih, neih mate piakkhiat theih ding, sum le pai ahi zongin, nikten puansilh ahi zongin, nate nei napi, a sanggam khat, a sanggamnu khat, a sanggampa khat ci, sanggam a cih ciang hi tengah a kinaipih a gen hi lo maw, a suahpih lai gui zomte a gen hi masa lo lai in, thu um mite a gen hi. A sanggampa khat, a sanggamnu khat kisam mahmah cih thei napi a, a piak kei a leh ci lai maw. A piak kei a leh tua pa in ah Pasian ka it hi bangci bangin ci thei ding hiam? Pasian it lo hi a ci. Pasian it ding a cih a leh, thu midang khat a kisam khat pen a piak ding a kul hi, a piak ding haksa sa lo ding hi ci ngiat hi. Paul in ah zong Sawltak lian 20 a neu 35na ah bang ci hiam cih leh, ken zong note lakah nasep hahkat cihtak hahkat in tua nasep ka hahkat tantanna tawh mizawngte, a thanemte ka huh hi ci. Paul zong nuamtaka sum a ngah hi lo. Ngah thei ding, pawlpi tuamtuamte kiang pan no kha khat in tua zang kha maw, no kha khat in tua zang kha maw ci ziau leh a kingah ding pen ka ci kei hi, ka khut ngiat tawh na ka sem hi. Tua ahih manin ah piakkhiat ding ka nei hi. Tua a thahat lote, a kisamte ka piakhia hi ci hi. Tuate bang tawh khup hiam cih leh i Topa mahmah in zong hih hong ci ve leh, piakkhiatna ah, ngahna sangin piakna ah thupha om zaw hi hong ci ve leh ci-in ah tua tawh thu hong khup hi. Thessaloni pawlpite kiang bang ci lai hiam cih leh, na khut mahmah uh tawh na sem un, thadah kei un, gu kei un, na sem ngiat un. Tua hi leh na sem le uh cin na piakkhiat ding uh hong om ding hi ci lai hi. Tua hi in Thuciam Lui ahi a, Thuciam Thak ah ahi zongin ah piakkhiatna tawh kisai ah ahih leh ei u le nau ciang, ei kinaipih, ei nu le pa ciang bek piak ding pen tawm lua hi. Bang hangah tawm lua hiam cih leh Pasian in hong piaksa tam lua ahih manin ah tuate ciang bek, i kinaipihte ciang bek i et ding pen tawm lua hi. Pasian in hong deihsak in ah bang hiam cih leh a masa penpen in Pasian innkuan sungah maw, upna innkuan sung ci, thu um mite, a nai a gamla, khuapi khuata, mivom mikang maw, kuakua hi zongin ah pawlkhatte Kawlte khawng pia nuam lo ding om thei se hi. Tua bangah khen tuan ding zong hi lo hi. Tua hi in ah upna sungah mite masak ding hangah ahi zongin ah upna sungah om nai lo, thu um nai lote zong mangngilh tuan lo ding hi hang. Tua hi in pitekte, nasem zo lote, mizawng daipamte, tagahte ahi zongin, tua ciangin ah a kisamte ahi zongin, tua khit ciangin ah i siate, Pasian thu hong hilh i siate ahi zongin, pawlpi sungate, tua bangah tuamtuam kisapna tuamtuam a neite i huh ding Pasian i deihna hi ci-in ah tua teng tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.